Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv rov qab nce tuaj txog pem laj phauj khom na. Qhov no yog lub laj phauj khom kev wb yuav lav qhov no, wb yuav lav no mus rau puag tim uas teb ntoo qaub ne, zov nej pom puag tim cov roob tsuab me puag tim no. Puag tim no lub zos tim no yog zos Pham Xi Neeb lub tim no na. Lub zos puag tim no zos Pham Xi Neeb ho puag nram qhov uas xov tooj pom tsis tseeb es puag nram lub zos no lawm nrad. Puag nram lub zos Pham Xi Neeb ho sab rau tim no, sab rau puag tim, sab rau puag tim lub tsua dawb puag tim no puag tim qhov lawv tau khab nab khab ib lawm puag tim no yuav nqes rau puag nram Xi Nkees lawm. Xov tooj thaij tau tsis zoo. Kho siab kawg, cua tuaj hliv laws xwb na saum no. Cua tuaj laj ntxiag xwb na. Tej no mas cua laim txias xwb no. Cua laim txias xwb, paj ncaim toj tseem siv tawg lawm ntawm no na, tsis tau paub tias yog puas yog ua cas li na. Caij no tsis tau tau txog 30 paj ncaim toj twb rov qab tawg dua pem no na. Li tas txoj kev. Pem laj zoo, pem laj zoo, tsis paub hais li, pem no tuaj txog. Tsis paub hais li na, pem no lub caij no twb yog lub caij ntuj tsaug tab sis ces paj ncaim toj twb tawg ntsa iab li no thiab na, paj ncaim toj na. Muaj siab tshaj plaws txoj kev no. Tuaj puag tom no tuaj txoj kev. Wb tseem yuav pais qhov no lawm puag tod. Tam sim no nyuam qhuav yog lub 10 hli ntuj xwb tab sis paj ncaim toj twb tawg ntsa iab li no na, paj ncaim toj na. Xyov yog ua cas li. Tuaj pem no, paj ncaim toj twb tawg ntsa iab li no lawm, toj siab pem no na. Qhov txhia qhov chaw yeej tsis tau pom paj ncaim toj li, teb chaws no paj ncaim toj tawg ntsa iab no lawm. Tsob no yog txiv siav, tsob no txiv siav qus, txiv siav toj siab ntag tsob no. Ho tsob liab liab ntawm nej no tsob no yog txiv muag nas. Txiv muag nas txiv siav muaj tag nrho. Nej twg xav tau ces ho hais rau kuv, kuv pab muab tuaj rau nej ua tshuaj na, nyob sab tim nej muaj phaj nyaj khaum zis ces. Cov no txiv siav xwb xwb cov no na. Txiv siav, teb chaws toj siab txias dhau lawm. Txiv siav, txiv siav liab thiab txiv, cov no yog txiv uas muag nas. Tiam sis tsis paub li yog cas lub caij no twb tsis tau muab nplej los paj ncaim toj twb rov tawg dua ib tom thiab. Xyov yog ua cas li, tsis paub hais li. Tsis tau muab nplej los paj ncaim toj twb rov qab tawg dua tom. Xyoo no toj siab pem no, paj ncaim toj tawg ob phaum, ib xyoos tawg ob zaug lawm. Pab ib kawg khoom ib si. Deb tsis deb li tuaj pem kev pob khaum tuaj. Thiab los siab coob thiab wb kam kam wb tseem yuav xyov npaum wb tseem mus puas tshwm tib ntoo qaub no na, chim no twb yog 10 moo, 10 moo tawm yuav txog 11 moo tav su lawm chim no na. Twb yog toj siab 10 hli ntuj no los xyov paj ncaim toj mas tawg ntsa iab li no na, pem laj roob no. Paj ncaim toj mas qab kiag qaum kev. Ntsa iab xwb. Paj ncaim toj nej pom liab vog tej no ces yog paj ncaim toj tag nrho na. Phem pom mas paj ncaim toj tawg rau puag tom lub 5 hlis ntuj, 4 hlis ntuj xwb tab sis xyov cas tam sim no 10 hli ntuj no xwb, paj ncaim toj pem no twb tawg tag na, tim peb zos yeej paj ncaim toj yeej tsis tau muaj li tab sis cas wb tuaj txog lub laj no paj ncaim toj tseem tawg ntsa iab li no lawm. Kuv kuj tsis tau pom dua thiab qhov no na. Thawj zaug xwb. Tej paj ncaim toj tseem tawg ntsa iab li no. Txoj kev no phem tshaj plaws, txoj kev no ib leeg ces yeej pom poj ntxoog xwb no txoj kev no. Qhov no yog lub laj zoo laj phub khom, nej cov kev nyob zov lawv ua txoj kev no lawm tuaj puag tom wb tuaj puag tom Pham Xeeb Neeb tod tuaj, nco thaij lawm tod hav zoov loj thiab hav zoov ntsa iab xwb. Tab sis mas nkos thiab muaj hiab coob nrho wb dhia tsis yeej li ces tsis khoom thaij li lawm. Nkag hav zoov laus lawm, nkag saum laj zoo kiag lawm, zoov loj tas tas. Txwj zoov laus kiag, kev tsheb kuj nkag hauv no tab sis nkos tas tas, zoov txwj zoov laus xwb. Ib leeg yeej tsis tau luag kiag, qhov no mas lam xyuas pem chiv tuaj. Hav txiv quav nquab na, cov no ces lawv hais tias txiv quav nquab. Txiv quav nquab toj siab ces cov no ncw tiag tiag li vog na, txiv quav nquab na tseem tsis tau siav li na. Leej twg xav tau xav paub tias nyob qhov twg no los ho lam tiv tam kuv tus YouTube na, qhov no txiv quav nquab na cov no na. Ntau tiag tiag na, tej tsob zoo no na, tej xav paub txiv quav nquab na. Txiv quav nquab ces tsob no na, nej xav paub tias lub txiv quav nquab, tsob nplooj zoo no na, nej ntsia na, tshiab npaum li no na, nej pom na, nej ntsia na. Tes no ces txiv quav nquab na, tes no na. Tab sis tseem tsis tau siav na, yog siav dub dub lawm noj qab zib kawg thiab os. Loo loj tiag tiag, laj khov khom no. Txiv quav nquab na, cov no na, nej ntsia na. Txiv quav nquab tej no yog tag nrho na, plas no txiv quav nquab nkaus xwb na, plas no. Txiv quav nquab xwb xwb. Noo loj sab plaws, no ces tuaj ntxhuab taws, no ces tuaj ntxhuab taws li no. Nto plaws puag saum ntsis, xyov puas yog ntoo dab tsi li, cov no kuv ntsia mas kheev nkaus li yog qhib. Paub puag saum ntsis, tsaus nti puag saud xwb. Ntoo loj tiag tiag, tuaj ntxhuab taws no xwb, nej xav pom na. Teb chaws toj siab nyob rau pham khaum, teb chaws pham xeb ne no. Hnub no tau tuaj teg rau saum laj zoo saum no, yeej tig kheev nyob rau lub teb chaws laj zoo pham khaum pham xeb neeb ces yog lub laj roob no, txoj kev no yog txoj kev yuav lav pes rau sab Pha Las Mus na, Pha Las Mus thiab Pham Hoob, mus rau tej ntoo qaub, tam sim no wb tab tom lav tuaj mus thoob thiauj ua si rau sab tod na. Cua hlob tas tas. Puag tim no ces nyob ntawm qhov phab ntxhab no ces pom kiag kev Pha Las Mus sab tid lawm na. Puag tim roob Pha Las Mus sab tid os. Roob Pha Las Mus lub puag tim no, nej xav pom roob Pha Las Mus, txoj kev mus kiag tim no puag tid li, rub tsis tau los ze. Kev Pha Las Mus, roob Pha Las Mus lub no. Tim no roob Pha Las Mus lub tim no na. Pha Las Mus. Peb zaub qhwv xwb xwb. Ntawm no yog ntawm dawm zeb los. Ntawm no yog ntawm dawm zeb lub laj phauj khom, lub ncov saum no yog lub ncov tav toj no tod yuav mus lub ncov no rau saud. Ces tav toj puag saum lub ncov siab saum no ces mus rau sab puag tom laj zoo rau puag tim no. Lub dawm zoo qhov poj niam tid na. Puag tim no txoj saum no lawv tsis pais na, txoj laum roob saum no lawv mus txoj tav toj ntawm no tod ces txiav tav toj tid lawm. Phab no sab lub roob no ntxeev kiag rau phab sab Mos Lauj no, rau puag tim cov txiv dawb puag tim no, sab tim no yog tim Phu Luaj Phooj Keev na, sab tim no na. Puag tim sab Phooj Keev uas pais rau sab Khas Nyas, sab tim no rau Khas Nyas sab tim no. Kev yuav pais rau tej ntoo qaub ces pais tom qab no ces rov qab mus cov qub teb no rau puag tod mus rau tej ntoo qaub deb tas tas tuaj ib kev tag. Tab sis qhov no los haj xav tseem ntsib ob tug Hmoob kwv tij Hmoob, cov kwv tij no los thiaj qhia kev rau wb thiaj nrhiav tau kev los qhov no na, yuam kev rau saum laj saum no kev mus li na. Tus twg puab zoo pem no wb xav nkaus zog pem no li lawm ces tswv yim pem ces tseem muaj ob kwv tij los tom no ntsib nkawd pom nkawd taug kev nkawd ces nkawd mam qhia tias wb mus tsis yog kev nram no, mam taug nkawd hneev taw tuaj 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 thiaj tuaj tshwm ntawm dawm zeb no. Tuaj txog dawm zeb no ces poj niam ho cim tau lawm, poj niam neeg nyob teb chaws no ces tuaj rau qhov no lawm ces cim tau ces txog qhov no ces mam li paub tau tias tsis paub zoo lawm. Paub tias li cas los nyaj tuag tsis tau. Tuaj ib hnub nkaus no, tuaj puag tag kis no thaum 7 moos, 6 moos tim no twb yog 11 moos tawm yuav txog 12 moos, wb nyuam qhuav txog daim zeb no xwb, wb mas sab tsis sab li. Tim no txog qhov no ces ua yug tsis tau pa, tsuas tuag xwb. Kho siab kawg, rau Koob Thaij no nej ntsia khwv li zoo li no xwb tiam sis qhov no rau saud tsis yooj yim lawm, theem cov pem qhov uas sab puag pem no kiag mas nce tshoom tiag tiag lawm, pem no rau saud lub ncov saud mas, qhov no saud mas au thaij tau dej nce nto lawm, lub ncov saud nyob Koob Thaij no ntsia khwv tsis si, ntawm no ntsia mas siab tiag tiag, deb tiag lub roob tsuas no li lawm. Tim no, puag tim uas, puag tim no, puag tim qhov tim no, puag tim tes puag tim no kiag na, tim no qhov tim yawg Vaj Mos lub qub zog lub na tim no na. Kho siab tas lub rooj teb no. Puag tim no puag tim, tim daim teb nplej los lub laj qhov daim tim tej tim kiag na. Ho sab, ho txoj kev liab liab rau tim no yog pais rau sab Plas Mus lawm, los lub roob no rau puag pem ncov Plas Mus puag pem daws no lawm. Rau puag tim no, wb tseem pais txoj kev liab qhov puag nram no nce laj no kom tau puag tim laj tim no. Deb tas tas no, hnub los mas xwb cas los txog tsev, sim no twb 1 moos tsaus ntuj. Puag tim no yog qub zog qia dub na, los zos qia dub ces lub puag tim no qub zog neeg khiav tag lawm, xyov cas zoo no xwb neeg tseem ho ua zos tau ib tiag. Sab puag tim no yog, tiam sis dej zoo tim Phooj Kev, tim Phooj Kev lawv hais tias daim cuab nquab, puag tim daim tim no tsis tau txog pom na, pom maj no tuaj thawj thawj zaug lav puag tom Pham Khaum tuaj na maj no. Kho siab kawg, toj siab no. Saib tsis mam li rau. Tam sim no tuaj txog rau kiag rau hauv lub zos Tiaj Ntoo Qaub na, tam sim no lub zos no yog lub zos Hmoob Tiaj Ntoo Qaub lawm.